Pera na nga, naging bato pa. Ngem para kay ni Manong Elizon, ti bato, tinangitonda, nagkakwarta. May sa isuna a kolektor tinaduma-duma ti klase na abato. Makita iti nagduduma a koleksyon na nakadisplay iti Balayda, iti Barangay Dilavu, Pasuki ni Ilocos Norte. Tawen 2018, iti muna nagka-interes iti panagkolekta ti bato. Pang kami nagpaspasya rito Manila, ma'am. Iti adda kami ito Quezon City Circle, ma'am. Adda agpasalip ti digiti contest ti batbato, ma'am. Ito Suiseki nga kung kunada. Iti makita ka kasi, ma'am. Nagbuy-buya akmat may panggap ti kakasti, ma'am. Nagargari, gaputan na amon na nga adda ti balor na, dagiti na idumduma ti porma na abato. At damat dagiti foreigner rin, agdamag damatin. Inuan niya dagiti nga batbato. Agapot ti karayan, idi kwan, ma'am. Ag tinawar dan, ma'am, damagan dan, numano ti panglako da, dagiti simali. Dagiti nangati umatan, ma'am. At damat ibaga namat, dagiti may isa, ma'am. $1,000 kung na naman, ma'am. Hindi ko nagdingdingig matlat, ma'am. Hindi ko siguro kaya't mo ti 800 kung na $800, ma'am. So inted naman DJ, ma'am. Idi ko sumat ti pinakainggan nyo kon, ma'am. Kinaskastak idi ko nakat dagiti kakadwak nga napan Manila, ma'am. In batik pa isodan, ma'am. Nagalisto ak nga nagawid dito Ilocosen. Takayat ko nga mapanagsapol ti kastuhin. Naduma-duma ti klase na, dagiti batungal alaen da iti bantay, karayan, ken baybay, apakairamanan ti landscape, abstract, figure, ken pattern. Saan met anapaay, gaputa iti 2019, pinadas na nga inlaban ti koleksyon na abato, ket napagasatan anangabak. May sa isunan a multi-awarded, Kasoseki Master. Ma'am, nangabak ti silver. Permit ayat ko, mama, hindi ko adda gumata nga foreigner. In lakok isuna ti 20,000, ma'am. Tadyak mo't pelang unay amo ti uwen price na. Kun nangingi nagayam no adda title nan. Di 2020, di jayen nagkolekta akti nakadado nga batbato matan, ma'am. Nagarami dakmat ti kastan, ma'am, ti daysa. Ngem nakaalas pelang, dito talagang mo pelang makuna nga makita nga dito may ikasta ko, ma. Dito yung pulido. Hindi ko man bumaybayag nga bumaybayag, ma'am. Nakikungkontesak ang itatta 2025 naalak ti kastana dito day sa, ma'am. Idikwan ito Manila, ma'am. Inawardan dakmat ti day sa maker masteren ti Pilipinas. Kan Suseki Master ti intero nga Pilipinas, ma'am. Kan sa bali pa nga nasyonen. Ngem kabayatan tininot a panagturas na, saan amaliklikan nga adda dagiti manguyaw, ken mangtagtagibasit kan kuana. Hindi damdami, hindi nakagsarsara, kunada pa ikit di kanyakit. Pumayam na kita, kunada, agbaktit kan sa matin, kunada pa, amang, agitambakak, tinakad, ado bato ito, yan to, igit ti balay, ito, iti. Kunak mo, pag-recrap kunto, ti kunak mo, agkarkararagak mat kina Apo Diyos, Apo kunak, tulungan na kunak, tada ito yung ubobraek. Maiyangat kunto habang nga bumaybayag kunak. Idikwan, ma'am, nakabaybayag mo ito, isumat na ito yan, ma'am. Uray ti live-in partner na, adda ti panagdudwa na ididamo. When idi mata puro bato. Ti ubram kung kunak kanya na idi, ma'am. Idi makatulong mat gayam, napigsamit nga makatulong ka iti anak ko agbas-basa. Bakit iso, ma'am? Sino puro tarak matin? Aganggat ta. Gamitan, proud na proud isunan. Emotional met anang ipaay ti mensahe na. Ay, tuloy mo lang talakay. Para kaligit anak ta.
At nung papaadalta, kanagita po ko, ma'am. Basta, dakam lang dito yung kanagita anak mo. Namutpat yun, kita mang perperdikan ka. Ado ngamin, ma'am. Mang perperdikan niya na. Bat-batikos. Pakpakita na mudlat na, ma'am, nga kaya na. Ang ray, ado ti sa-uda kanya na. Hanga simmo ko, ma'am. Haampol simmo ko. So nga, tuloy mo lang talakay. Proud kami kang ka. Lalo di kita doang anak mo. Gapo iti panagkolekta na ti bato, nakapundaren ni Manong Elizon Tilugan, napasimpa na ti balayda, ken saanen ang marigrigatan, amang pabasa karagiti anak ken apo ko na. Mangipaneknek, ano adda ti tarigagayam, masapol laeng tinapasnek ken napigsa apamati iti bagi. Kararag ken sakripisyo, tapnon magunod, ti kalikagom a progreso. Tere Sundayon, Balitang Solid North.